Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, añára bála así, onora dua borote. Tóile onora mutún aijja areggúa sobok loi házir óiyi, 1 lombor sobok, 8 lombor part loire. Tóile añára de asé ekká sailam de, añára cúru gorí, cúruttu cúndor gorí de asé uzu zibá cíba sailam. Tóile aijja zibá saiyum, ibá óilde ulda fulda hezor huruf buli hoó. Zin huruf de asé ulda fulda ere di diye, zate inda cúndor gorí añára huruf ki gorí faribán, sini faribán. Tóile añára de asé aijja de asé oinno hotá no bari, tóile añára cúru gorí sai sobok aijja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile ibá óilde ulda fulda hezor horof. Ulda fulda hezor horof. Tóile ille sobok de asé añára cúdu zun accíl huruf ókkol, iín de asé ulda fulda gorí di diye. Tóile añára honnúa kibá gorí fori añára saiyum. Ibá óilde ba, sa, ta, ya, ha, za, fa, ra, na, ca, ya, ca, da, ta, kinnaya, ha, ra, za, ga, wa, ta, da, la, kinnawa, ka, nga, ja, ma. Tóile huruf ún de asé añára zin de asé uzu gorí dil yar age añára sai félaiyi. Ín de asé cúndor gorí sinibálla buli ere añára ulda fulda gorí di diye. Tóile añára honnúa hon huruf, tóile ba, ba de asé ore ta accíl, tóile ere sa gorí di. Tóile huruf de asé ói gorí ere sinibálla buli ere ulda fulda gorí di. Tóile añára de asé acá gorí onora de asé huruf ún cúndor gorí buzí faijjó. Tóile añára abar saiyum huruf ún ore fori saiyum abar. Óilde ba, sa, ibá óilde ta, ya, ha, za, fa, ra, na, ca, ya, ca, da, ta, kinnaya, ha, ra, a, ga, wa, pa, da, la, kinnawa, ka, nga, ja, ma. Tóile sai añára etukkún sairé zin de asé 28 huruf accíl, ínor ulda fulda ore sai. Tóile ebela sai de óile zin añára afor ifor accíl 10, zibá lora horkot buli hoitam. Tóile ínore de asé sai. Ínore de asé ulda fulda gorí di diye zate huruf ún cúndor gorí de asé siniyére monot táke fán. Tóile sai. Ulda fulda lora. Yián lekí de óile ulda fulda lora. Ibá óilde ufor, afor. Age accíl de afor, cúruttún afor, bade accíl de ifor. Tóile zodi ulda fulda gorí diye, tóile ebela untú ulda fulda gorí gorí sai de óile, óilde ufor, afor, ofor, efor, ifor. Ibá de óilde nahonna, théla, hárbai, thana, tossí. Tóile acá gorí onora buzí faijjó cúndor gorí ere, huruf ún ore hás gorí cúndor gorí ere sinibálla buli ere, ulda fulda gorí diye, ulda fulda gorí zai siniyére asé bála gorí kitab monot táke fán. Acá gorí onora buzí faijjó sáf gorí ere, cúndor gorí ere. Tói zodi honó kessú buzíte muckil ói tákile añáre mani comment or maze hoi aiba, zate cúndor buzái di fari fán. Tói añára aijja sobok ibá loi de asé eddur maze céc gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.